êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk ning hmư̆ sang đung săp blô Êđê Mdrak News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh si ngă ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Dega čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê, snăn knŭk kna Yuăn klin kăm khă. Knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai, knŭk kna Yuăn klin krư̆ đăl čăm biêng, drei ƀuh msĕ snăn, ênguôt snăk. Snăn yơh, drei ƀuh ti mlan leh êgao, si ngă ti mlan 4, snăn hlei pô, anăn drei ƀuh ti ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, anăn jing khua pô mtô Y-Krêč Ƀuôn Yă. Knŭk kna Yuăn klin kăm khă, ngă jhat ƀai, mă krư̆ đăl. Hlŏng hruê anei, msĕ snăn, amâo brei bi kƀĭn ôh, snăn dôk ngă jhat ti krah sang Y-Krêč Ƀuôn Yă. Y-Krêč Ƀuôn Yă ñu mă leh, snăn hruê anei jing mô̆ gơ̆, amĭ Guôn, mô̆ Y-Krêč, snăn ñu dôk ngă jhat. Snăn yơh lu snăk pôlis nao, kăm khă ngă jhat ƀai, snăn tinăn khua ñu hlei drei ƀuh, Y-Thê Knul, Kăm Phăk, leh anăn msĕ si amĭ Pem, khua ñu yơh anăn, ƀuôn Čuôr Knia, kăm khă nao ngă jhat. Snăn jih jang klei si ngă brei gơ̆ lui klei đăo, lập biên bản, čih biên bản, tơdah amâo mâo lui ôh, krư̆ msĕ snăn. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh kơ jih jang klei si ngă, kơ klei ñu ngă anăn, krư̆ đăl drei đăo kơ Aê Diê, ngă jhat ƀai drei đăo Aê Diê. Si ngă, snăn aduôn aê, anăp anei, arăng iêu knŭk kna klin ti Geneva, kyua kơ klei đăo, leh kyua kơ klei kah ana mbha djuê, kah ana mbha phung, klei hdĭp amâo mâo mtăp mđơr, knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai anak Dega čư̆ čhiăng. Lăn pưk hma êa djuh jih leh. Leh anăn klei đăo amâo mâo klei êngiê, snăn arăng srăng iêu ñu ti mlan anei, ƀiă kơ anei truh yơh. Msĕ snăn, amâo mâo lŏ sui hruê ôh, adôk dŭm hruê, dua păn hruê, kơ mčih pula. Snăn jih klei anăn, drei ƀuh, klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ ktang, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ jhat, drei ƀuh ênguôt êdi yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang kơ klei jhat, si ngă, ih dlăng hlăm dŏ ñu pia trang mạng mđung. Si ngă drei ƀuh, drei ƀuh kơ klei ñu nao ngă jhat ƀai. Digơ̆ mâo bul rup diñu. Snăn digơ̆ huĭ snăk kơ jih jang klei bul rup anei. Anei msĕ snei anei. Ih dlăng tinei. Anei anei. Pôlis anei, gơ̆ tlĕ čŭp anei. Anei diñu anei. Kơ ya. Ih dlăng. Diñu nao kăm ghă, nao ngă jhat. Anei ti ƀuôn Čuôr Knia. Ih ƀuh yơh, amâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh. Nao ngă jhat. Brei mdei. Tơdah lŏ bi kƀĭn, lŏ kkuh mpŭ, mă krư̆, ih ƀuh yơh. Nă msĕ ti rŏng dih. Phung pôlis ai anăn, ih ƀuh yơh, ti tluôn ñu dih kai. Ti sang Y-Krêč ƀuôn Čuôr Knia. Snăn yơh drei ƀuh sa klei ênguôt kơ anak Dega čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn. Drei amâo mâo klei dưi, amâo mâo klei hdĭp điêt êriêt ôh. Nă anei, anei. Pôlis anei rŏng sa brŭn anei. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Anei dôk lập biên bản digơ̆ anei. Ih ƀuh yơh. Brei gơ̆ mjưh mdei klei đăo. Tơdah amâo mâo mdei ôh, mă krư̆, ih ƀuh yơh. Snăn knŭk kna klin lač klei đăo êngiê. Snăn drei ƀuh ñu êngiê mă, djŏ mă, amâo mâo djŏ ôh, snăn yơh jing ala čar rŏng lăn, arăng dê. Sĭt mục sư là mục sư yơh. Amâo djŏ ôh mục sư jing hĕ CIA msĕ si Y-Ki Ban anăn, leh Tuăn Mlô anăn. Sĭt ơ là ơ, ơ ơh là ơ ơh, snăn arăng amâo ư ôh kơ klei knŭk kna Yuăn klin dôk ktư̆ juă, dôk ngă jhat ƀai kơ anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei. Arăng ăl êdi yơh, arăng ƀuah mkra êdi yơh, msĕ snăn. Snăn kơ klei arăng iêu ñu drei kăp dlăng ti anăp anei. Leh arăng amâo mâo mdei ôh srăng iêu nao phă anăp kyua kơ klei ñu mnah mdjiê drei hruê 11 mlan 6, kyua kơ klei ñu ngă jhat ƀai kăm ghă drei đăo Aê Diê msĕ snei. Anei jing ƀuôn Čuôr Knia. Bi ƀuôn tal dua, ti ƀuôn anăn jing ƀuôn Kŏ Êa Đŭng, xã Ia Ñuôl, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Snăn tương tự msĕ si snei mơh. Ênguôt snăk dlăng. Snăn ti ƀuôn anei ñu mâo lu diñu bộ phận, ñu pia công tác dân vận, msĕ si tinei. Ñu nao kăm ghă ti krah sang msĕ si Y-Lem Mlô. Amâo brei gơ̆ bi kƀĭn ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh sa klei ênguôt. Anei, hră ñu kăm ghă anei. Ƀuh yơh. Amâo brei kƀĭn ôh. Snăn bộ phận thành phần ñu anei. Lu lĭn mtam diñu nao anei. Nguyễn Thị Bình Thường anei. Cù Thế Hữu anei. Leh anei, Yok Knul anei. Phung khua diñu hơăi anei. Biên bản kết thúc vào lúc 10 giờ 00. Ngày, hruê mbruê gơ̆, ngày 19 tháng 11 2023. Snăn tinei, nội dung ñu lač anei, amâo brei đăo kơ Aê Diê ôh, brei mjưh mdei, tinei. Amâo mâo thâo đŏk ôh, điêt đei, čih kăn nik leh. Msĕ snăn, drei ƀuh. Snăn yơh, jih jang tinei si ngă. Ñu lač tinei, ông Y-Lem và các ông bà có mặt tham gia, kâo đŏk mă ti gŭ đŭt anei. Cầu nguyện, si anei, tiếp tục sinh hoạt cầu nguyện. Amâo thâo kral boh hră ôh. Snăn ñu lač tinei tơdah amâo mâo mdei ôh jing, kyua dŏ anei nhà nước cấm ñu lač, mă krư̆ mơh, ngă jhat mơh, snăn drei ƀuh, huĭ snăk. Snăn yơh jih jang kơ klei đăo anei si ngă. Yuăn klin lač hưn hŏng ala čar tač êngao, hŏng kbŭt čar gŭm, klei đăo êngiê. Amâo mâo tuôm kăm ghă. Amâo mâo tuôm ngă jhat ƀai kơ phung đăo ôh. Ƀiădah, si drei ƀuh tinei, djŏ mơh, amâo mâo djŏ ôh, snăn jing drei ƀuh klei ñu blŭ, ñu blŭ luar gơ̆. Ñu ƀuăn hơăi gơ̆, ñu čiăng, ñu pia hòa nhập, hội nhập, čiăng arăng brei prăk mah kơ ñu đuč, drei ƀuh msĕ si Võ Văn Thưởng anei. Jih leh prăk kyua CPC, arăng kăm mđua ñu, arăng khăt brei ñu msĕ si čiăng bi ñu lŏ mĭn wĭt kơ klei ñu čhĭ mnuih, kơ klei ñu mă krư̆ phung đăo. Arăng dưm ñu hdră bhiăn CPC. Si ngă ñu jih prăk yơh. Jih prăk ñu nao mplư mtam yơh, ñu nao ti tòa thánh Vatican. Ktŭng ti Hà Nội brei ngă sang Aê Diê. Leh anăn ñu nao pơ čar Mi, akâo kơ Amêrik lăm lui hĕ CPC. Ih ƀuh yơh. Leh akâo kơ čar Mi, kơ Joe Biden, čiăng dưm dŏ kinh tế ñu, sẽ hòa nhập hŏng kinh tế dŏ thế giới, ñu čiăng dưi blei mnia, ih ƀuh yơh. Ƀiădah bi klei ngă amâo mâo mlih ôh. Nao ti ala čar Mi, ngày mùng 9 tháng 10 si ngă ñu ngă. Ñu nao anăn lĕ, ñu msĕ si mnêč ñu si ngă. Do thám điện thoại CIA. Leh anăn giới báo Mỹ, dua anăn, ñu hack, ñu mŭt mă jih tài liệu, đến nỗi Hoa Kỳ tố cáo ñu, snăn drei ƀuh, ñu dưi mŭt mơh, arăng dưi brei dĕ phiơr kơ ñu mơh, dưi brei 11 tỷ mơh, arăng dưi mtô ñu khoa học công nghệ hiện đại mơh, amâo mâo ôh, anăn yơh drei ƀuh, ñu amâo srăng dưi ôh. Snăn yơh, jih klei anăn, hruê anei si ngă, ñu amâo mdei tăp anăn ôh, hruê anei, ñu nao ngă jhat dua boh ƀuôn. Ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, anăn jing sang Đê Guôn Mô̆ Krêč. Leh anăn ti ƀuôn Kŏ Êđông, xã Ia Ñuôl, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, anăn jing ti sang Aê Riam. Ñu kăm ghă đăo kơ Aê Diê, ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo Aê Diê. Snăn yơh drei ƀuh amâo mâo mdei ôh. Snăn jih klei anăn ñu dưi mơh, ñu nao hội nhập hŏng quốc tế, ñu amâo dưi ôh. Snăn yơh jih jang klei ñu ngă, msĕ si snei, ñu nao ti cộng đồng quốc tế ai, arăng iêu ñu hruê anei. lu blư̆. Snăn drei kăp dlăng. Mdih drei ƀuh Liên Hiệp Quốc arăng rất quan ngại, kyua ñu từ chối anak Đêga jing mnuih pô lăn. Êlâo dih arăng lač leh mơh, ngày 27 tháng 7. Mrâo anei ngày 15 tháng 11 arăng lŏ lač dơ̆ng mơh. Snăn hruê anei drei ƀuh lu msĕ si dŏ ñu vi phạm, msĕ snei. Ñu srăng lu yơh kơ klei soh ñu. Leh anăn arăng srăng ƀuah mkra, arăng srăng dưm ñu hlăm sổ đen, drei kăp dlăng msĕ snăn. Anei jing ñu nao ngă jhat ti ƀuôn Koi Đung msĕ snei. Anei anei. Drei ƀuh anei. Ƀuh yơh. Ñu nao kăm khă, ñu nao lập biên bản anei. Ƀuh yơh. Digơ̆ dôk bi kƀĭn. Hruê kjuh anei hruê sa. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn. Si ngă drei ƀuh kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă anei. Snăn ñu amâo mâo mdei ôh. Ñu lač kơ ñu mdei. Ñu lač kơ jăk snăn yơh, ƀiădah amâo ƀuh anôk jăk sa mta ôh. Snăn yơh, jih jang klei knŭk kna klin ngă hruê anei. Amâo mâo lŏ hgăm ôh. Êdah leh ai yơh. Đuĕ nao ti anăp kbŭt čar gŭm ai yơh. Snăn yơh, drei kăp dlăng. Aduôn aê srăng mă bruă hŏng klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Lăn ala drei jih ñu plah mă. Anak Đêga drei ñu mnah mdjiê, msĕ si hruê 11 mlan 6. Drei đăo Aê Diê ñu mă krư̆ đăl kăm khă drei kăp dlăng jih klei anăn ti anăp anei arăng srăng bi klin msĕ snăn aduôn aê iêu ñu, snăn găp anei pul. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăm đĭng hmư̆ sang đŭng săp lô Êđê Mdrak News dei. Lŏ sĭt blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, čar Đêga ñu.